pasajeros, bienvenidos a la ciudad de Buenos Aires. La hora local, 3:40. Les solicitamos permanecer con el cinturón de seguridad ajustado hasta que se apague la señal indicadora. Les recordamos que no podrán encender los celulares hasta que se abra la puerta de la aeronave. Por favor, verifiquen llevar consigo todos sus efectos personales. Durante ceremonia esta celebración, en nombre de Aerolíneas Argentinas, miembro de SkyTeam, confiamos que hayan disfrutado del vuelo y esperamos verlos